Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Vahsi Thingcham channel a kon, tuni nisim 13 Lhatun kum 2025 nikho in jong Meitei te thusoh le vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh Liansinson Elmun, thusoh hin sima keima Vahsi. Manipur a lo palkeh a hung lut ho apun be jeh in, inam sung le kivaipohna lampanga din kichatna lentah ahitai tin Asang Kasar kiti part in aphongdoh in ahi. PR kikoi hi democracy ipi kiseina ham ti kimansahna ahi. Jiribam a tuchan in rabies case aum naipoi. CCPur District a pat pumpi thum security force hon amudoh jouvun ahi. Kuki refugee banner noiya manchah achoiya ama changval le group khat chan Southern Naga lim sunga chesuh cheto abol theilou ding ahi tin Foothill Naga Joint Action Committee hon janhi chun press release in abol uvin ahi. Sekmai le Keithelmanbi a um gate aginthei lampen a nei hondoh peh uvin tin MDA in aseiyin ahi. Southern Naga lim a Kuki manchah achoi ho hung lut theilou ding ahi. Gamgiphai a Kuki ho check post avel a hondoh kitna ding CoTU in agong e. Manipur a boina vekol dingin Centre in IPS officer 16 Manipur a depute abol tai. Hichan chu hi tunlhah Thinglhang News ngai u. Muntina Vahsi Thingcham channel news ngai jouse nabonchauvin mangpha.